Ӧти юралысь юаліс Исуслысь: «Бур велӧдысьӧй, мый меным колӧ вӧчны, медым вичмис меным помтӧм олӧм?» Исус вочавидзис: «Мыйла тэ шуан менӧ бурӧн? Некод абу бурыс, сӧмын Енмыс бур. Тэ ӧд тӧдан тшӧктӧмъяссӧ: гозъя олӧмтӧ эн пежав, эн ви, эн гусясь, эн пӧръясь, пыдди пукты ассьыд бать-мамтӧ». Юралысь шуис: «Том кадсянь ме ола тайӧ тшӧктӧмъяс сертиыс». Тайӧ кылӧм бӧрын Исус шуис сылы: «Ӧтитор оз тырмы тэныд. Вузав ставсӧ, мый тэнад эм, да сьӧмсӧ сет гӧльяслы. Сэки тэныд енэжын озырлуныс вичмас. Сэсся лок ме бӧрся». Тайӧ кылӧм бӧрын юралысь шогӧ усис, ӧд сійӧ вӧлі зэв озыр. Исус аддзис юралысьлысь шогӧ усьӧмсӧ, сэсся шуис: «Кутшӧм сьӧкыд озырлы пырны Енлӧн юраланінӧ. Озырлы Енлӧн юраланінӧ пырӧм дорысь верблюдлы кокньыдджык мунны ем пысӧд». Тайӧ кылысьяс юалісны: «Коді нӧ вермас мезнмынысӧ?» Исус шуис: «Мортлы вермытӧмыс вермана Енлы».